Ati mtoto wa Mathare. Iti mtoto wa mama kana mtoto wa Diana. Ndaisi ambĩte kwĩtya kĩvela kĩĩ kya Mathare etwe mtoto wa Mathare. Oh, mtoto wa Mathare. Sasa ni mtoto wa Mathare. Oh, si mtoto wa mama ama Diana. Sasa si mtoto wa mama ama mtoto wa Diana. Athi, aile takwatene na Diana B ũla nĩ mũka wake. Etwa Sweet Love. Na kwĩ ĩvinda mbe by the way, Bahati aina Kĩkamba. By the way. Katika mbathi syake ndaiwa vandũ ũngĩ na Kĩkamba. Na nũmenya nĩ former president. Oh. Bahati. Former president wa? Wa Kenya. Ha? Aiyo. Ndũtwekue. Bahati former president. Kĩvĩla kĩla ilo kũkitĩa Bahati akĩkalĩla na twĩnene former president. Kavela kũkwĩtya kama ndaleka ni. Akĩte itothea. By the way, akĩta kũthi kwĩtheesya. Lakini aona akateteo mathĩna ma Mathale tu. Nĩ former president. Kĩvĩla kĩla ila ndaĩkalĩla kĩu. Akĩkalĩle Uhuru athamia. Bahati? Okay, sawa sawa. Chuo kya mũthenya. Ũndũ ũvetawa nũngĩ. Mũkamba wa tene ve syũa wawetaa ũthũma endaa ũkĩw'a. Kyeawa mũka mũkũũ nũvetawa nyũmba nĩkakua mbungũo. Kwa oyu manya, ti mpaka wĩke ũndũ ũnesilĩtye, no wĩke ũndũ ũsilya.